Traballu Reforma Jestaun Justisa halo audiénsia ho Prezidente Parlamentu Nasionál kona-ba Lei Reforma Justisa. Sesta-feira, loron 21 fulan Juñu tinan ne'e, Koordenadora Grupu Traballu Reforma Jestaun Justisa, Lúcia Lobato, halo audiénsia ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hodi relata informasaun balun ba deputadu sira kona-ba Lei Reforma Justisa nian. Eis-Ministra Justisa ne'e afirma, iha audiénsia ne'e, Grupu Traballu aprezenta Lei Reforma Justisa Traballu ba Prezidente Parlamentu Nasionál, tanba sei iha lei lubuk ne'ebé Parlamentu Nasionál presiza aprova no halo alterasaun. Grupu de traballu ida-ne'e, husi parte governu nian, atu fahe informasaun ba ita-nia distintus deputadu sira kona-ba servisu ida ne'ebé mak ami halo daudaun to'o agora. I liuliu liga kona-ba lei sira ne'ebé Parlamentu tenke aprova. Iha balu tenke aprova, iha balu tenke altera, portantu, entaun prosesu ida ne'ebé mak ita tenke la'o durante tempu hira tuirmai, atu haree kona-ba bazes legais ne'ebé maka ita hotu tenke tuir, liuliu governu, tribunais sira tenke tuir, atu ba hasoru reforma da justisa ne'ebé maka sai prioridade ba nonu governu konstitusionál. Portantu, iha diskusaun. Tanba ne'e, nia parte husu ba distintu deputadu sira tenke hetan konsensu iha aprovasaun ba lei iha setór justisa nian, se hakarak hetan setór justisa ne'ebé di'ak. Se haree, i ha'u husu tebes ba distintus deputadu sira atu hetan konsensu iha aprovasaun lei ba setór da justisa. Tanba bankada do governu, opozisaun, hotu-hotu hakarak justisa ida di'ak, ne'e? I bankada hotu-hotu husi ukun hotu ona. Loos, ita agora nonu governu do CNRT, ukun PD ne'e, mas Fretilin mós ukun ona, PLP mós iha tempu todu ukun ona, KHUNTO mós ukun ona, portantu, entaun sira tenke iha, husu para deputadu sira bele iha interese komún ida, bainhira aprova leis ruma ba atu reforsa ita-nia setór da justisa. I agora kompromisu di'ak ne'ebé mak ita hetan, ita hein katak ba oin, kompromisu ne'e sei metin liu nafatin para ita aprova lei sira. La'ós ba ema ida rua nia interese, maibé ami ba justisa ida ne'ebé mak povu rasik hakarak, justisa ida ne'ebé sélere, justisa ida ne'ebé ba besik liu povu, justisa ida ne'ebé bele halo katak povu bele haksolok ba iha tribunál rasik. Portantu, iha primeira faze traballu ba grupu nian remata, ne'ebé finaliza ho rekomendasaun, inklui dokumentu rua importante, mak hanesan rekomendasaun ho planu asaun anuál ne'ebé governu tenke implementa. Tuir analizasaun ba situasaun, problema ne'ebé grupu traballu hasoru maka problema rekursu umanu, em termu kuantidade no kualidade, ne'ebé sei sai dezafiu ba iha setór justisa durante ne'e. Tanba ne'e, grupu traballu sei esforsu ho Parlamentu Nasionál hodi hasa'e kapasidade prokuradoria no juíza sira, liuhusi formasaun iha sentru formasaun, inklui Lei Reforma Justisa, ne'ebé Parlamentu Nasionál tenke aprova no altera. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.